Efendim Az Sonra Hayat Turu devam ediyor. İlk bölümde Süleyman Oktay'ı ağırladık. Beşiktaş'ın gündemini değerlendirdik. Ve şimdi güzeller güzeli bir kadın var stüdyomda. Çok seviyorum güzel kadınları. Ece Doğan hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. O gün zaten demiştim yani mutlaka bir kere daha ağırlamak istiyoruz diye. Çünkü çok acayip şeylerden bahsediyorsun. İlgimizi de çekiyor. Regresyon değil mi? Evet. Regresyon terapisi. Aynen. Bundan bahsedeceğiz. İnsan üstündeki olumlu etkilerinden. Bir de değişik bir yani aslında enteresan şimdiki hayatımızda anne karnındaki yaşamdan bahsediyor olacağız. Ne kadar eskilerden kodluyoruz bunlardan bahsedeceğiz ama önce şu regresyon neydi bir izleyicilerimiz için hani bir ön tanım yapalım tekrar. Regresyon terapisi demek sorunun kaynağına, şimdiki hayatta şu anda yaşadığınız bir problemin kaynağına gidip orada çözümlemek demek. Şimdi bu regresyon terapisinin peki insanlar üzerindeki etkileri ne oluyor? Mesela geldim ben sana, bir problemim var, bir sıkıntım var, bir canım sıkkın, bir içinden çıkamıyorum ya da sebebini bilmediğim bir şey var ya ne yapıyorsun bana? Öncelikli olarak bir ön görüşme yapıyoruz. Karşılıklı oturuyoruz. Değiştirilmek istenen şeyleri tespit ediyoruz. Problemleri tespit ediyoruz. Tekrar eden konular varsa onları belirliyoruz. Not alıyoruz hepsini. Çünkü regresyon terapisi süreci çok enteresan bir süreç. Terapiye başladıktan sonra değişen şeylerin nasıl söyleyeyim o problemi unutabiliyoruz. Öyle bir gidiyor ki bilinçaltından. Şöyle söyleyeyim. Mesela İlk seansı yapıyoruz. İkinci seansa geliyor danışan. Evet neler değişti hayatımda birkaç şey sayıyor. Şimdi bunun dışında çok da aklıma gelmiyor dediğinde tamam dosyayı açalım bakalım neler değişmiş diyoruz. Bakıyoruz işte karanlık korkusu, işte kaybetme o yok bende. Olduğunu bile hatırlamıyorum. Hani öyle bir siliniyor ki varlığını unutuyor kişi. Peki yani bu terapiler mesela sürekli gelmek mi lazım? Ya da böyle çok uzun soluklu mu? Ya da bir şey çözmek istiyorum. Ne kadar kaç seans gelmem gerek? Sorunun derinliğine bağlı aslında. Şimdi bu problemler genelde katman katman. Sorunun kaynağı eğer yüzeysel bir katmandaysa 1-2 seansta çözüm sağlanabiliyor. Ama şöyle bir şey var. Kişi kendini keşfettikçe, bazı şeyleri çözdükçe alt katmanlarda gizli kapaklı aslında bilinçaltında kalan diğer problemlerini fark ediyor. Bunu çözdüm, bunda işe yaradı o zaman bunu da çözeyim diyerek devam ediyor. Çünkü kendini geliştirmek istiyor, daha fazla potansiyelini yükseltmek istiyor. Böyle olunca eğer kişi belli ben yeme problemiyle ilgili, yeme bağımlılığı ile ilgili geliyorum diyorsa yeme bağımlılığının kaynağına gidiyoruz. Kimi zaman ilk seansta yol kat edebiliyoruz, kimi zaman 3-4 seansta yol kat edebiliyoruz. Bu tamamen kişinin algısıyla. Kiminde mesela çok çabuk içselleştiriyor bazı bilinçler. Hemen hayata geçirebiliyor değişimi ve dönüşümü. Ama bazı kişiler yavaş yavaş, sindire sindire yapıyor bunu. Çok enteresan bir şey söyledin. Şimdi bazı kişiler çok çabuk hayata geçiriyor, bazı kişiler de sindire sindire. Şimdi burada şu geldi aklıma. Bilmekle bunu uygulamak çok farklı değil mi? Şimdi bilebiliriz aslında o problemin nasıl geçeceğini. Mesela sen belki birkaç püf noktası veriyorsun orada probleme göre. İşte diyorsun ki mesela şöyle bir şeyle karşılaştığın zaman atıyorum dedin ki şunu hatırla, bunu hatırla. Şimdi ben bunu kodluyorum. Tamam bir daha böyle bir problem çıkarsa karşıma şöyle davranacağım, böyle davranacağım. Şimdi o problemle karşılaştığım anda o gidiyor mesela aklımdan. Şimdi bilmek başka, uygulamak başka. İşte orada bilinçaltı devreye Şey gibi giriyor. mesela ben işte kilo vermem lazım, biliyorum nasıl vereceğimi. İşte yağ, tuzu, şekeri keseceğim ama kesemiyorum. Aslında öyle değil. Kilonun altında psikolojik yatan sebepler var. Mesela anne sevgisi eksikliği olabiliyor, kendini gösterme. Çünkü ne kadar yersem o kadar hayatta kalırım, yer kaplarım ya da beni fark ederler düşüncesiyle bilinçaltına o nasıl kodlandıysa o kodu değiştirmek gerekiyor. Veya anne sevgisi çok bağlantılı bununla. Sevgi eksikliği çok bağlantılı Ama yoksa bununla. sevgi eksikliği sadece çok yediği için kilo alıyor olabilir mi acaba mesela? Ya, tabii ki öyle vakalar var ama yemiyorum. Mesela su içsem yarıyor diyen çok fazla kişi var. Eğer yemediği, yediğine dikkat ettiği, spor yaptığı halde kilo veremiyorsa kişi bunun altında mutlaka psikolojik bir sebep yatıyor. O psikolojik sebebi ilk mesela ne zaman yemek yersem ne oluru düşünüyor. Yemek yemezsem ne olur korkusu var. Bunların hepsini ilk önce tespit etmek gerekiyor. Ya da çok çok farklı katmanları var aslında bunun. Onu keşfetmek gerekiyor. Öncelikle keşfedip farkına varıp daha sonra çözümlemek gerekiyor. Evet, herkes için aynı şey uygulanmıyor tabii Evet, ki de. kimisinin çok daha dediğin gibi o şey hani katman katman düşündüğümüzde çok çabuk o en üsttedir. Hemen üstündeki o tozu silersin belki çıkar o problem ama bazı şeyler için de böyle baya
çalışmalar. Tabii. Ta anne karnına kadar dayanıyor mesela bunun kökeni. Anne karnında kaydetmeye başlıyoruz. Evet, şimdi o konuya geçelim o zaman. Anne karnındaki yaşamla şimdiki yaşam. Biraz açar mısın bize? Yani anne karnında tamam evet ama hatırlamıyoruz, bilmiyoruz. Bizi şu an ne kadar etkiliyor olabilir ki? Şu şekilde söyleyeyim, annenin duyguları, düşünceleri dahi kişiye kodlanabiliyor. Çünkü orada bir kordonla bağlıyız biliyorsunuz ki. Annenin hisleri, annenin inanışları, annenin yaşadığı korkular dahi çocuğa kodlanabiliyor. Çünkü onu alıyor enerjik olarak, onunla besleniyor. Hem onun besin kaynaklarıyla hem onun duygularıyla, düşünceleriyle besleniyor ve gelişimini tamamlıyor çocuk. Bu süreçte bütün hepsi kaydoluyor bilinçaltına. Normal bilinçle tabii ki de belli bir noktadan sonra hatırlayamıyoruz ama trans yöntemini kullandığımızda, bilinçaltına indiğimizde hepsinin kayıtlarına ulaşıp onları çözümleyebiliyoruz. Mesela sezaryen ile doğan çocuklarda başladıkları işi bitirememe problemi oluyor. Bu %80'inde 90'ında ciddi oranda rastlanan bir problem. Allah Allah. Ve muhakkak sezaryen ile doğum yapmış olan kişiler, çocuklarına veya sezaryen ile doğduğunu bilen kişiler mutlaka bir çalışmayla, özellikle bu problemi yaşıyorlarsa, bir işi başlayıp sonuna kadar başarıyla getirip ama son noktada imza noktasına geldiğinde veya bitiş çizgisine geldiğinde biri bana yardım etsin diyor. Çünkü o doğum prosesini kendi tamamlayamamış oluyor. O süreci kendi tamamlayamadığı, dışarıdan hayata daha ilk adım attığında dışarıdan bir destekle bu başlangıcı yaptığı için günlük hayatında yaşamı boyunca kendisini etkileyebilecek düğümler çıkıyor karşısına. Evet, hep diyoruz ya mesela çok özür dilerim. İşte bu aralar, bu dönemler zaten farkındalık seviyesi annelerde de, anne adaylarında da çok arttığını düşünüyorum bir kere. Yani gözlemlediğim kadarıyla öyle. Çok seminerler, çok okuyan anneler ve çok okuyan anne adayları, çok araştıran, çok yöntemler. Ve hani hep diyorlar ya böyle uzmanlar, mutlu anne, mutlu bebek. Aynen mutlu öyle. anne, mutlu çocuk. Yani aslında bu böyle çok hani basit ve klişe bir cümleymiş, sadece sloganmış gibi gözüküyor ama bunun belki hani 2-3 yaşında, 3-4 yaşındaki çocuk da tamam işte mutluysa anne ve onunla güzel vakit geçiyorsa çocuk da mutludur da hani bu kadar kısa vadede değil. Sen o çocuğu 30 sene sonra gör. Tabii ki de. Yani mutlu anne, mutlu çocuk değil. Yani mutlu anne, mutlu başka bir anne. Aslında öyle. Aslında öyle yani. Çünkü sonradan çıkıyor. Yani zaten anlamıyorsun işte. Aman ortaokuldu, aman liseydi, üniversitemdi ya da erkekler için askerliğimdi, evliliğimdi falan filan derken insanın kendisini çok fazla dinleme. Tabii bunların hepsi birer genelleme. Çok fazla insanın kendisini dinlemeye, duymaya, neredeyim, ne yapıyorum demeye çok vakti olmuyor. Ne zaman ki bize biçilen görevlerin belli bir kısmını tamamlıyoruz. İşim var. Eşim var, oyun var, buyum var falan. Falan dediğin zaman hop kendine dönmeye başlıyorsun. Sonra işte o eksiklerin üstündeki o toz bulutları kalkmaya başlıyor. Tabii. Ve sen çocukluğunda mutsuz bir anne, mutsuz bir ebeveyn, anne babadan geldiğin zaman işte bir bakıyorsun 30-35. Benim yoktu 20-25'li yaşlarımda bu problemler. Nereden çıktılar bunlar? Çünkü o zaman dinlemiyordun kendini. Aynen öyle. Değil Ve mi? şöyle bir şey var. Mesela çocuklara hep anlamaz, işte o nasılsa yaşı ermiyor, bilmez diye yanında birçok şeyi konuşuyoruz. Aslında onlar kendi dünyalarında onu anlamlandırıyor. Evet, belki 30 yaşında ya da bizim yaşlarımızda insanların konuştuğu şekilde algılamıyorlar. Ama çocuk dünyalarında farklı yerlere yerleştiriyor. Mesela para ile ilgili konuları çocukların yanında tabii ki de o genel bilgiler verilmesi gerekiyor. Ama onlara o yoksunluk, eksiklik bunların kodlanmaması gerekiyor. Çünkü bir çocuğa işte paramız yok, onu alamayız. Aslında hani bunu öğretmek, birçok anne baba bununla gurur duyuyor. İşte varlığı yokluğu biliyor çocuğum diye düşünüyor. Ama o negatif bir şekilde kodlanıyor genelde çocuklara. Evet. Ya anne babalar gerçekten çok hatalı davranıyor bence ya. Ya çok hatalı çok davranıyor. farkında, Ya çok bilinçli farkında olmadan. olanlar Şimdi da var o da aslında diyor ki ama. mesela yani ama durumumuzu bilmesini istiyorum. Neyi alıp neyi alamayacağımızı bilmesini istiyorum. O yüzden aslında o doğru bir şey yaptığını söylüyor. Ya bakın belki eylem doğru ama onu söyleme Uygulama şekli yanlış. farklı. Aynen Yani öyle. sürekli bir olumsuz örnek üzerinden olumlama yapmaya çalışırsanız onun zaten temeli çok zayıf oluyor. Tabii. Yani artı pozitif
şeylerden mutlaka örnekler vermek lazım. Tabii mesela bir çocuğa yapma demek yerine, işte onu elleme, onu yapma, ona dokunma, oraya gitme demek yerine acaba bunu böyle mi yapsan şeklinde Demek. Konuşmak, o şekilde iletişim kurmak ya da işte kalemin kapaklarını hep açık bırakıyorsun demek yerine o kalemin kapaklarını kapalı kullansan, Sen çok daha kullandıktan güzel sonra- olmaz mı? Evet, hani bu şekilde söylesen bu çocuğun geleceğindeki iletişim şekline dahi yansıyor. Valla şimdi Ececiğim sen de bildiğim kadarıyla anne değilsin. Ben de Değilim. değilim. Şu anda bizi izleyen anne adayları oh iki kadın orada karşılıklı oturmuşsunuz. Ne güzel de ahkam kesiyorsunuz. Ay onu da öyle yapsan çocuğum olmaz mı falan filan. Sizde de olsun böyle bir canavar görürsünüz diğer anneleri duyar gibiyim. Ya tabii çok- mutlaka çok haklılardır. Yani Tabii ki de hani kolay bilmediğimiz değil. bir konu yüzünden hani böyle burada ahkam kesmek değil ama onun tabii ki senin bir uzmanlık alanın var. Onun üzerinden ilerliyoruz ama tabii mutlaka diyorlardır. Siz anne ol da görürüz. Annem diyordur. Anne ol da ben seni göreceğim falan. Tabii ki de hani kutsal bir şey. Annelik çok kutsal bir şey. Cennet boşuna annelerin ayaklarının altında değil. Mutlaka saygı duyulması gerekiyor. Ama geleceğe yön veren kişilere ilk o fidanları yetiştiren kişiler de anneler. Burada aslında çoğu iş anneye düşüyor. Anne bir çocuğa nasıl temelini atarsa, kök verirse özellikle kadınlarda anneyi ilk figür olarak anneye alıyorlar veya hani çok yakınları olur, halaları olur, teyzeleri olur. Onları rol model olarak alıyorlar. Burada annelerin biraz kontrollü olması gerekiyor. Çocuğuna bazı konularda yetersiz olduğunu hisseden anneler çocuğun yetersiz hissetmesine neden oluyor. Halbuki çocuk yani hani sen verdiğin sevgi, ilgi hepsini o bir şekilde emiyor zaten. Evet. O ihtiyacı olan kadarını alıyor. Fazlasını yapman veya eksiğini yapman değil. O mesela daha fazlasını istiyorsa bir şekilde senden onu alıyor. Yani aslında o kadar farklı bir işleyiş şekilleri var ki beyin yapılarının, hislerinin, duygularının. Hepimizin aslında bir dönüp baktığımızda hep ne deriz? Ah çocuk kalabilseydim, ah hep çocuk kalabilseydim ama işte onların dünyası farklı bir dünya. Algıları çok çok temiz ve berrak bir algı. Aslında Ve biz bu durum ta anne karnından başlıyor. Yani bir yaşında hani hep derler ya mesela 0-2 yaş çocuğun zihinsel işte gelişmesi, o işte o hafızası için ya çok önemli. O 0-2 yaş çok önemli. Damga Atıyorum dönemi. 0-6 yaş şunları öğreniyor falan diye. Biz hep böyle doğum ve sonrasını konuşuyoruz. Mesela işte pedagoglarla da, psikologlarla da, senin gibi işte uzmanlarla da. Ama işte burada bizim altını çizmek istediğimiz nokta şudur ki daha bu durum anne karnında başlıyor. Yani gebeliğin başladığı andan itibaren. Aynen. Yani ay mercimek tanesi kadarmış, ay karpuz kadar olmuş fark etmiyor. Tabii ki, Yani çünkü- ilk andan itibaren bir anne adayı gebe olduğunu öğrendiği ilk andan itibaren her şey yolundaysa, sağlıklıysa, doktoru da her şey yolunda onayını aldıysa. mesela şunlar da var. İstenmeyen çocuklar veya erkek olsun, işte kız olmasın, erkek olsun. Çocuk bunların hepsini daha anne karnındayken kodluyor. Ne oluyor? Bu sefer hayata geliyor, işte büyüme devresini geçiyor. Ergenlik döneminde bunların tortuları ortaya çıkmaya başlıyor. Halbuki hiç bilmediğimiz bir şey değil mi? Belki de annen baban senin yanında hiç konuşmadı. Ay biz aslında erkek Haberin istiyorduk bile evladım yok. da sen kız oldun. Belki hiç haberin Tabii yok. genelde öyle oluyor ve sebebini bilmediği bir istenmeme, dünyada yer bulamama, hani buraya ait hissetmeme, hani neden bunu yaşıyorum bilmiyorum ama böyle hissediyorum diyen kişilerin kaynağına gittiğimizde genelde bu konuyla karşılaşıyoruz. Anne karnında ya istenmeme ya işte cinsiyet ayrımıyla ilgili konular veya işte annenin hamilelikte yaşadığı taciz olabilir, işte dayak olabilir, hırpalanma olabilir, psikolojik şiddet olabilir. Temelinde bunlar çıkıyor. Biz annenin duygularını da temizleme durumunda oluyoruz o şekilde. Çünkü kendi duygusu olarak kodlayabiliyor. Bir örnek vereyim mesela. Bir danışanım annesi hamileyken işte alışverişe gidiyor ve annede şu duygu var. Ben hamileyim, ne istersem olmak zorunda, ne istersem işte bana yapılmak zorunda. Hamile olduğu için öyle bir şey hissediyor kendisi de ve işte çocuk oluyor, dünyaya geliyor. Belli bir yaşa geldikten sonra aniden ortaya hep benim istediğim oluyor. Neden böyle yapıyorum bilmiyorum. Arada bir farkındalık geliyor kişiye. Ama kendisini kontrol eden bir duygu ve düşünce ortaya çıkıyor.
benim istediğim olacak. Hep benim istediğim olacak. Kaynağına gidip baktığımızda aslında bu o kişiye ait bir duygu ve düşünce değil, annenin hamilelik döneminde yoğun olarak hissettiği duygu ve düşünce olarak çıkıyor. Onu çözümleyip o duyguyu temizlediğimizde bu problem ortadan kalkıyor. Wow, çok etkileyiciymiş gerçekten. Yani onun duygusu bile değil. Tabii. Yani o zaman şöyle de düşünebiliriz. İşte yetersizlik hisleri, Tabii korkular. korkular, öfkeler, değer görememe. Yani nerede değersizleştim bu hayatta? Aynen. Bir şeyleri başaramama. Bu tarz bütün olumsuz duygular için söylüyorum. Olumsuz düşünceler için söylüyorum. Belki de bunun bambaşka bir sebebi var hayatta. Yani bu belki sadece anne karnında değildir ama belki hani hep işte çok klasik geliyor artık bizlere ama hani hadi bir çocukluğuna inelim, gerçekten doğru değil mi? Tabii Ece? ki de. Tabii. Yani kişinin çocukluğunda yaşamış olduğu şiddet, yaşamış olduğu ortam, aile bireyleri. Mesela her ailede bir olay yaşansa her birey farklı. 3 tane çocuk var örnek verelim. Bir anne baba ayrılıyor. Her çocuğun buna tepkisi farklı oluyor. Kimi umursamayabiliyor, kimi bu onu kamçılayabiliyor, kimini yaralayabiliyor, kitleyebiliyor. Hepsi farklı tepkiler ve sonuçlar veriyor. Bunun temeline gidip baktığımızda tabii o çok çok daha kapsamlı bir konu. Bilinçaltına kayıtlı olan geçmiş hayat hikayelerimiz de var. Onu inşallah başka bir programda daha detaylı konuşuruz. Nasıl anlamadım. Geçmiş Hayatlar adlı çalışma da var. Regresyon terapisi, şimdiki hayat, anne karnı, geçmiş hayatlar olarak 3 bölümde Bayağı derin. oluyor. Bayağı derin bir konu bu. Tabii bunda illaki reenkarnasyona inanmak gerekmiyor. Kişinin bilinçaltından çıkan bir hikayeyi çözümlemek olarak da düşünebilir bunu reenkarnasyona inanmayanlar. Ama bunu çözümlemek bir şekilde sorunun ortadan kalkmasına ve çözüme ulaşmasına sebep oluyor. Peki bir şey soracağım şimdi. Yani yaptınız. Anne karnına indin, çocukluğuna indin, gençliğine indin, bilmem neyine indin. Yani yok oğlu yok. Yani o kadar öfkeli bir insan olmasına gerektirecek hiçbir şey yok. Tamamen şımarıklık. Birikmiş öfke vardır muhakkak. Bir yerde söylemek isteyip söyleyemediği şeyler vardır. Yapmak isteyip yapamadığı şeyler vardır. Bastırılmış gözyaşı vardır. Muhakkak illa bir anne karnında bir travma veya şimdiki hayatta travma yaşamamış kişilerde dahi olan. Yani bu illa çok büyük şeyler değil. Kimi bilinç çok ufacık şeyleri dahi büyük bir şekilde kitlenmeye sebep olabiliyor. Mesela bilinç altında şarteli attırabiliyor. Duyguya kapatabiliyor kendini. Sevgiye kapatabiliyor. Veya herhangi bir pozitif duyguya kapattığı zaman o bilinç altındaki şarteli bu sefer negatifler daha yoğun olarak. Negatif duygular, öfke, kızgınlık, suçluluk hissi hepsi bu sefer daha yoğun olarak yaşanır hale geliyor. Çok acayip ya. Yani mutlaka vardır ama bir sebebi diyorsun. Tabii muhakkak vardır. Yani çünkü bazen diyoruz ya, çocuğa da deriz ya da işte falan. Ya senin bu yaptığın gerçekten ağır şımarıklık yani, hani çok büyük şımarıklık Aslında yapıyorsun. şımarıklığın altında da Hani hani şu anda böyle naz yapıyorsun. Hani hiçbir sebep yok bu davranışı göstermen için yani. ya öyle karakter özelliği olarak bu şekilde olan insanlar var ama mesela belli bir yaştan sonra veya belli bir dönemden sonra başlıyorsa muhakkak bir olay onu tetiklemiştir. Şimdi hepimizin kırmızı noktaları var mesela. Günlük hayatta veya normal yaşantımızda bize ait olmayan özellikleri sergilediğimiz zamanlar oluyor. Hiç mesela bana yakışmayan bir şey yaptığım, söylediğim hepimizin olmuştur Evet. muhakkak. İşte o kırmızı noktalar hani bilinç altında olumsuz olarak kayıtlı olan anıları tetikleyen hatırlatıcı noktalara kırmızı nokta, tetiklenme noktası diyoruz. Biri gelip oraya bastığında senden hiç beklenmeyen, hiç aslında yapmayacağın, söylemeyeceğin şeyleri yapıp söyleyebiliyorsun. O tetiklendiğinde o anılar tetikleniyor çünkü. Onu yaşıyormuş gibi hissediyorsun o andaki yaşadığın duygudan ve düşünceden, olaydan öte. Vay ya, çok acayip. Her şeyin bir sebebi var. Ve mutlaka geçmişle alakalı. Anne karnında olmasına gerek yok ama bir şey. Hani bu durumların hepsinin böyle bir geçmişi var. Biraz durmak, düşünmek, farkında olmak, biraz Tabii. kendini dinlemek.
neden yapıyorum? Bir kere sormak bile belki birçok cevap verebilir zihnimiz bize. Ama tabii ki tıkandığımız noktaları olabilir. Ben bazen diyorum işte hani kan akışı bazen çok normal yolunda gitmez ve bazen bir pıhtı atar. İşte hayatımızda bazen akışında gitmiyor ve bir şey oluyor ve tıkanıyor. Sıkışık, tıkanık hissediyoruz. Bazen tek başımıza çözemiyoruz. Her seferinde söylüyorum işte yöntemler var. İşte bunlardan bir tanesi de regresyon. İşte bir tanesi dün şamandı. Evet. İşte bir tanesi başka bir şey. Yani hep mesela seninle su terapisini konuşmuştuk. Evet. Ne kadar güzeldi işte Ya o. burada işte kişi o kadar fazla yöntem var ki herkes kendine en iyi geleni aslında biliyor ve hissediyor. Önce kendine neyin iyi geldiğini bulması ve keşfetmesi gerekiyor kişinin. Bunu tabii ki ilk seferde bulamayabilir. İşte nefes terapisine gider olmayabilir. İşte herkes için regresyon terapisi uygun değil. En son çare olarak zaten hani regresyon terapisi. Ağır bir şey mi regresyon? Yani neden en son çare dedin mesela? Ya da en son seçeneklerden biri olmalı dedin? Şimdi şu şekilde mesela komşunuz sizi rahatsız ediyor. Polise gidip şikayet edersiniz. İşte kolunuz ağrıyor, doktora gidersiniz önce. Bir çözüm bulamazsınız. O noktalardan sonra regresyon terapisi aslında devreye girmesi gerekiyor. Yani en son nokta dediğim kimi konularda tabii ki de hemen regresyon terapisiyle hiçbir şeye elini eteğini sürmeden çözebileceğin konular da var. Bu kişinin ruhunun hazır olmasıyla alakalı Yani aslında. ruhun aslında ruh ya da ne bileyim insanlar ya da şu andaki bizler direkt regresyon yani çok da bu konularla çok alakalı değilsek direkt regresyonla başlamak bu işi aslında biraz yorabilir ve birden fazla gelebilir diyorsun yani. Ya evet kişi zaten bunu hazır değilse bundan korkuyor. Hani burada tabii ki de derindeki şeylerle yüzleşiyorsun. O en gizli kalmış noktalarınla kendine belki söyleyemedin ki genelde gelen danışanlar şunu söylüyor. Bunu ben kendi kendime dahi sesli söylemedim. İlk defa söylüyorum. Hani o noktalardaki artık orada bastırmaktan yorulduğun şeyleri çıkarmaya hazırsan ve çözmeyi gerçekten istiyorsan bu çok harika bir yöntem. Hızlı bir şekilde yol alabileceğin, ruhunu geliştirebileceğin, kendini geliştirebileceğin, potansiyelini arttırabileceğin ki bir tek kendin için değil aslında hani bütün olarak. Çünkü regresyon terapisinde mesela telepatik çalışmalar da yapıyoruz biz. O çalışmanın içinde anneyle ilgili bir problem yaşıyorsak o çalışmadan telepatik olarak anne de şifalanıyor. Veya geçmiş hayat çalışıyorsak o geçmiş hayata dahil olmuş karakterler belki şimdiki hayatında tanıdığın kişiler olabiliyor veya dünyanın öbür ucunda bir insan olabiliyor ve o kişi sabah uyandığında bugün kendimi bir daha iyi hissediyorum. Neden acaba? Sebebini bilmeden kişilerin ruhlarına şifa oluyor aslında. Vay ya çok acı. Bir mesela danışanım vardı. Onu şimdiki hayat terapisi yaptığımızda seanslardan sonra bir hafta tamir fazı oluyor. O süreç de enteresan bir süreç aslında. Kişi nasıl ameliyat olur kişi? Bir hafta istirahat verirler, 3-5 gün dinlenme verirler o yaranın iyileşmesi için. Bu da ruhun ameliyatı gibi düşünülebilir. Duyguları ameliyat ediyoruz gibi düşünülebilir. Onu çözdüğümüzde kişi bir hafta bir dinlenme, çok mesela içine kapanık biri ise daha dışa kapanık, daha enerjik olabiliyor veya çok enerjik biri ise bir hafta bir sakin kalıp kendi kendine Süreci izlemek ve durmak. evet ki Aslında. bunun akabinde rüyalar görüyorlar seansın ardından bir hafta boyunca mesaj içerikli rüyalar. Hiç ben rüya görmem diyen kişiler dahi aman günde 3-4 tane rüya görüyorum. Hani bunların mesajı nedir? Nedir bu şimdiki hayat? Neydi şimdiki hayat? Bilinçaltı çalışmalarının tümünde oluyor. Şimdiki hayatta anne karnı çalışmasında. Ya şimdi bu bahsettiğin şimdiki hayat terapisi değil mi? Aha, evet. Anladım ama bu bir müddet mesela ne zaman diyorsunuz artık tamam şimdiki hayat bitti anne karnına geçin. Ya bu bir level bir şey Tabii mi? şöyle yapıyoruz. İlk önce ön görüşmede zaten travma içerikli konuları belirliyoruz. İşte 9 yaşında Trafik kazası geçirmiştir. 12 yaşında işte düşmüştür, yuvarlanmıştır, kafası yarılmıştır. Ya da işte atıyorum bir kayıp yaşamıştır ailesiyle 20 ilgili. yaşında annesini kaybetmiş olabilir. Bunların hepsini ilk önce not alıyoruz ve ilk önce anne karnı, daha sonra 0-9 yaş, daha sonra işte o travma yaşlarına göre sıra sıra çalışıyoruz. Genelde çok yoğun şimdiki hayat travması olanlara 2-3 seansta tamamlayabiliyoruz ama anne karnı yoğun travması olanlarda bir seans yeterli olabiliyor. Vallahi
varsa böyle, ben mesela hiç hatırlamıyorum geçmişi ya. Yani mesela üniversiteyi falan, ya mesela üniversiteye girdiğimi hatırlıyorum, çıktığımı hatırlıyorum. Arada böyle birkaç nokta var hani zihnimde. Ama bazı insanların müthiş hafızası var. Ya o ay hatırlıyor musun, öyle olmuştu. Ya o gün o kafeye gitmiştik, sen nasıl hatırlamazsın? Hani sonuçta çocuk da değilim o zaman yani. Yine yetişkinim, 20 küsur yaşında. Ya ben böyle, ya daha geçen sene olmamış mıydı ya, tanıştık ya falan. İşte Hiç bunların sıfır. hepsini trans yöntemiyle hatırlayabiliyorsun Hiçbir şey aslında. hatırlamıyorum. Gerçekten yani böyle bir hafıza problemim var. Yani tamam, bilmem gereken şeyleri biliyorum da bir de şöyle kodlamışım mesela ben. Çok şey bilmek bence zihni fazla yormak. Ne gerek var? İşte Hiç aslında asla telefon numarası falan ezberlemiyorum. Orada kayıtlı. Kaybedersem başkasından alırım. Bunun için saçma sapan beynini yorma böyle şeyler için falan diyorum. Ne bileyim, yanlış bir kendini o yöntem mi? şekilde, yanlış değil. Kendini o şekilde rahat hissediyorsan tabii ki de öyle yapabilirsin. Ama o yeteneğin de var. O yeteneğini de hani gerek yok bunlarla kafamı yormak olarak düşünmek yerine ihtiyaç duymayabilirsin tabii ki. Ama mesela hepimizde var. Hepimizin yetenekleri var. Kimimiz bu yetenekler üzerine çalışıyoruz ve bu yetenekleri geliştiriyoruz. Kimimiz inkar ediyoruz. Kimimiz umursamıyoruz. Ama aslında mükemmel bir makina var Ya kafamızın her şeyi çok içinde. net hatırlamak, yani her andan bahsedeceğiz, saat demiyorum ama her yıl yaşanan bütün olayları hatırlamak mümkün mü? Yani ben kimi zihinler bunu yapabiliyor. Hatta bu çok hiçbir acayip. şey unutamıyorum diyerek gelen danışanlar Ay, dahi biz çok oluyorlar. zor Her bir şeyi şey. çok fazla hatırlıyorum. Evet. Her şey sürekli aklımda, sürekli gözümün önüne geliyor diyerek gelen kişiler de var. Ama bu işte orada sürekli mesela gözümüzün önüne gelen anılar vardır. Hani bir yerde oturursun, konuşursun, bir koku duyarsın, tak aklına Evet. gelir. Aslında onlar hep iyi de olabilir, olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir ama üzerine çalışılması gereken şeyler. Orada bilinçaltı aslında bir sinyal yakıyor, bir mesaj veriyor. Sana hatırlattığı şeyin altında yatan şey nedir, ne mesaj veriyor sana? Veya sen onu bilinçaltında ne şekilde kodladın? Bunların hepsi önemli aslında. Kişinin kendini takip ettiğinde ve bu tarz kitaplarla, belki psikolojik desteklerle bir şekilde eşlik ettikten sonra kendi kendine yürütebileceği, kendini yönetebileceği bir noktaya geliyor kişi. Evet, koku dedin. Mesela kokuyla da ilgili aslında araştırmak istiyorum. Böyle koku uzmanlarına ne deniyor? Onların özel bir ismi vardı galiba, şu an hatırlayamıyorum. Onlarla ilgili bir konu kalmak istiyorum. Yani mesela koku çok acayip bir şey. Yani mesela bir ortam kokusu, şehir kokusu, ev kokusu. Ya gerçekten ülkelerin bile bence kokuları var Hemen yani. bir anı hatırlatıyor bize. Hemen bir şey, yani çok çabuk bir şeye götürüyor. Yani ben, yani hatta şey derler, böyle çok kokuya hassas olan insanlar, köpek hastalığı mı var sen, çok koklayan. Ya ben gerçekten onlardan biriyim. Ve mesela diyorum ya sana, mesela asla hiçbir şey hatırlamam diye. Bir kokuyu da asla unutmam. İşte Asla o yani. yeteneğini farklı bir Bak alanda mesela bundan, kullanıyorsun mesela demek ki. atıyorum, böyle ki, bak ben şu anda mesela 32 yaşındayım. Ya belki 10 yaşımda falan girdiğim bir evin kokusunu diyelim ki. Girdim işte 40 yaşımda başka bir yere girdim. Bir eve girdim. Aa, ben çocukken hatırlıyorum, öyle bir eve girmişim. O evde aynı böyle kokuyordu. Ya bu kokuları eşleştirme bende böyle psikopat gibi yani. İşte aslında orada kaydı demek ki kokuyla daha iyi alabiliyor senin zihin yapın veya bilinçaltın. Kimi görsel zekayla hani bunu yapar, kimi işitsel zekayla, kimi kokuyla, kimi dokunduğu bir şeyin asla unutamaz dokusunu, şeyini veya teni. Farklı öğrenme, kaydetme şekillerimiz Yöntemleri var. Yani evet. bunu sadece görsel olarak olmasına gerek yok. Bak, bunu öğrenmem şu an çok iyi oldu. Kendimi iyi hissettim. Ya diyorum ki, ben niye hatırlamıyorum ya? Acaba benim hafızamda bir problem mi var? Ben niye yani? Ben zeki bir insan değil miyim? Niye hatırlamıyorum? Hepimizin kaydetme şekli farklı. Zaman çünkü bunun şeyine de düşüyordum yani. Ama tabii ki ben başka kaydediyormuşum. Ben de bunları kaydediyorum yani. Hiç kendimi küçümsemeyeceğim artık bu konuda. Tabii hepimizin yetenekleri farklı. Sen demek ki koku ile bazı şeyleri hatırlayabiliyorsun, kaydedebiliyorsun. Evet, Neslişah, ne olur Bu kokuyla keyifli ilgili uzman aslında, bul daha bana. keyifli bir şey. Evet, yani bir de zevkli de bence, yani bu koku uzmanları, işte o güzel kokular, esanslar, bilmem neler falan. Bence güzel ama psikolojik şeylerini de bilmek Tabii. lazım. Yani doğru yani eğer bunun üstüne düşersen bir şeyler çıkabilir hayatımla ilgili. Mesela en hatırladığın, unutamadığın koku neydi? Seni en mutlu eden koku vardır muhakkak. Hani o koku gelince kendini huzurda hissedersin. O nerenin kokusuydu mesela? Onu hatırla. Ve kendini kötü hissettiğin bir anda Onu düşün. onu düşün.
Bak bunu yönetebilmek çok önemli. Böyle bir özelliğin var, işte kullanabilmek. Aynen öyle. Aynen. Ya da görsel olarak çok güzel kaydediyorsun. Her şeyi çok iyi hatırlıyorsun. En mutlu olduğun yer o anda neredeydin? Kapat çok gözünü. kötüsün ve oradasın. Orada hayal, bu aslında işte meditasyon gibi bir nevi bu Hani da. derler ya kendini böyle bir deniz kenarında, denizin dalganın sesi Tabii genelde falan. o şekilde başlıyor. Hadi bakalım gidiyoruz falan şimdi deniz kenarına falan. Hani aslında güzel bir kare yakalamaya çalışıyor sana. Ama Aynen. bu senin için kapkaranlık bir odanın içi de olabilir. Yani sen çünkü orada iyi hissediyorsan. Tabii, tabii. Mesela o karanlık aslında hepimiz için korkutucu bir şey değil. Kimi için dingin... Anne karnı da bir karanlık Evet. aslında. En huzurlu olduğumuz yer belki de Evet. anne karnı. Aynen. Ondan huzur bulan insanlar da var tabii ki de. Aa, evet. Ne güzel şeyler anlattım valla. Bitti bile Ece. En yakın zamanda yine bekliyorum. Yani en yakın zamanda derken tabii her hafta da senin işin gücün var biliyorum. Ama işte önümüzdeki aylarda lütfen yine gel böyle Bir içimizi aç. dahakine geçmiş hayat biraz temel Biraz da geçmiş olarak hayat ona konuşuruz. bir konu olarak onu yaparız. Daha detaylı konuşulması gereken bir konu çünkü o. Onu ayırırız. O biraz daha gizemli, biraz daha spiritüel. Evet. Daha heyecanlı. Tamam, merakla bekleyeceğiz o bölümde. Çok teşekkür ederim. Ben İyi çok ki teşekkür geldin. ederim. Evet sevgili izleyiciler, şimdi devam edeceğiz. Neyle? Tabii ki haberler bölümümüzle. Ama öncesinde bir nefes alalım. Küçük bir ara verelim. Aranın ardından ben burada olacağım.